Okay guys, ditu kitai ngambi ruas. Nyadi mayuh orang sarau dini bagi ka tetak. Laban sik ku bala aku tu madah. Mua hari tu netak iya. Ukai ditu. Ditu mulut iya. Ditu burit iya. Ti ba kaban aku salah cara tetak tu tadi. Nyadi ti bansa ti aku ke netak iya. Ban kami tu dajar bala aki bala apai indai kami. Nyadi perang ke tu, tu miang tu enda miang. Nyadi kitai beguna ke mulut bagi iya tu nyadi mulut kitai. Mulut engkiung iya. Ditu anu kitai netak iya laban perang tu enda miang dah. Enda miang. Nyadi kenu ku orang tuai, enti kitai tu mansuh utai, enda tegata beterkung kitai makai utai laban nadai miang masuk dalam enggau isi-isi chunto manuk dipansuh tu. Enda kena miang bala manuk nya tadi. Nya alai peran tu nyadi ke mulut iya tu meh laban ke nadai meh geraji. Tu chara entak iya. Ha. Nyadi tu mulut iya, nyadi ke mulut iya. Perang kemiang tu nyadi murid iya. Nyadi baruh tu legi tau kena tai baru ke ditu. Laban tu mulut nyadi, nyadi mulut iya legi. Meh tu tibak amat iya enggai ke pecah. Ti nitih tibak baru legi iya tadi. Ha tu. Tu nyadi burit iya ditu tu miang tu tadi. Nyadi burit iya ditu nadai entu miang tu. Kurang miang. Nyadi walaupun tu tu tadi buluh tu kenu ke kitai mulut iya tu enda miang. Tang kai nyadi enda basu tua ba ai. Iga tua daun lah. Daun rendam tua di ai basu tua ba ai kena mengusuk iya. Kena muai miang iya. Giga ai. Sama kitai kami ditu bisi ga ai sungai legi sama meda dini chara ku masu legi. Jadi guys, tu daun ririk nama iya. Kena kami di menua ditu mungkuh pulut. Enti bisi pengerami tauka rabat ngetah ulit buh ambi kami daun ririk tu giga aja di babah tu. Kena kami mungkuh pulut. Tu gambar daun ririk. Ha bisi ku orang enda nemu enda ngelala nama nya daun ririk orang. Tu gambar daun ririk. Nyadi daun ririk tu kena aku nungkuh pulut eh nungkuh pulut ngusuk buluh tu tadi kena muai miang. Ha giga baka ditu nyamai meh bisi ai sungai. Giga ai sungai ke ngalir tu ha ambi daun kusuk aja kena. Kusuk. Kusuk. Tuju kitai ngusuk tu kena muai miang iya ngambi enti kitai mai ke pulai seru enda mai miang sekali uhh nyadi ditu nyamai anu masu udah wai tu nya ai basu tua udah nya tadi tau ga baka mua burit tadi kur eh mua mulut kurang mia ditu miang ka mayuh peti burak nya bulu miang iya nya busuk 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 nya kena muai miang ambi kitai enda mai enda ngesan miang nya pulai ke rumah. Wang tua ka lalu nguna rumah nyin. Lalu tau nyadi tai. Enda tua kiruh masuk baru. Enda tua mayar mayar bil ai mar laban ditu free ai sungai. Din pema tua anu basu buluh ti basu keruas ti. Nu bayar ke lagi ai. Ba ke karan. Umai kita mudah. Eh karan ai. Bil ai ditu free ditu. Ka mandi ulih ditu. Ha ai keranga. Ai batu, sungai batu. Ooh. Kaka menyama. Tu tadi bisi aku mukat tadi. Atang ai bangat besai mai nantu manah ai. Maya tu. Ku jaku ngiga anak lauk. Ngiga anak enseluai. Ih, ada ulat. Ni. Jadi kira kan? Eh. Eh. Enda ngawa ti tua enda jadi asal bulih ikan seluai. Entua mansa aku enda malik laban udah bulih ikan seluai. Mukat ngiga ikan enseluai bulih mimit pama meh wai. Daa. Dak bela ikan seluai. Baru ke siti pukat nya. Ditu gamai ikan seluai kami. Kenya. Bisi ke jenis begitu ke. Ha, bisi ke jenis ketu ke ikan seluai ditu. Oh. Nah. Ya, dah ya. Ha, lepas dia sikau dah. Ini ngawak. Bagi mimit. Ya kak meh idup. Oi, ngabah baruh gin gi iti da eh dua. Ti dua iti, siti pandak, siti panjai. Okey, kas. Tu pukat dua kitai. Pandak ke pukat tu tadi. Nadai entu panjai. Ada seekor. Nadai entu lama ku ngetan tu tadi. Bulih kini setengah jam. Seraya ke ngambi ruas. Lalu ngetan sida iya tadi. Ngiga nasib. Nadai entu bulih mayuh laban ai ditu menu besai, menu ujan menua kami ditu. Sik dempa mimit iya menya. Eh. Begap-begap bejalai di babas. Ngiga lawak ngica ke nak sarak. Bisi lawak bini nak manjung nak nganu kitai. Pia ai wai. Huh. Ah, bulih kedua ikau sama mah. Ya. Ikan seluai na sige mayuh ditu. Ikan seluai. Bela lawan seluang, si orang madah seluang. Si orang madah seluai, si kami ditu seluai ya. Ya. Okay. Hari tu pukat ketiga kitai. Uh, nemu lah. Mayuh kena tu gaya kurang mai. Ada yang tu mayuh tu guys. Ha, bisi ke senayak siku ikan seluai. Ha. Siku. Huh, manjai-manjai. Ukai burak ika. Burak mata buka. Okay. Apa mai besai. Enda langkar enda kemarau. Ti kemarau bulih mat ditu au. Tu laban bai ujan belama menua ditu. Nadai nadai siku ikan laban ikan mayuh lubang ba eh mayuh belalai ba lubang eno ko orang tuai. Nya ni bisi nya. Ka siku nya aja. Kaki amai nuan sulu nadai bulih ikan. Wuh. Sai tu. Hmm. Naa naa. Nasib enda kumpau bedarah. Hmm? Terlepas ke? Ha. Nya plastik tadi. Ikan juak men. Ha. Ni. Ha, ikan juak. Ikan juak ngemesai tu nah, dua tunjuk aku. Ulih mu tekait ba pukat tu. Nah, enda rugi kita meli pukat tu. Ha. Enda mung berapa tu setengah inci seiku. Ha, ikan juak min. Ikan juak tu mua. Ha. Kenya mua bisi chelum du iti ditu. Ha, juak nama ya ti kami ditu. Ha? Kira pendapatan nganti nuai au review dulu pendapatan gitu. Mabut ikan tu ari pukat. Ha, baru review pendapatan berapa. Berapa kira-kira berapa gram tiga iti pukat tu. Dalam kandang setengah jam ku ngetan tu ari. Eh, nya. Tu ja mepukat kemayuh. Bukai nadai tadi. Nah. Ikan seluai. Sungai ikan seluai, sungai batu, sungai kerangan atau ikan seluai. Sik dua bansa seluai. Aku tu lah mungkin nama ikan tu. Ya, mesti dua bansa ikan seluai. Ti tu ni tun seluai nama tun seluai nama ni bagian seluai ndak aku. Tu ketemu kun seluai tu ndak aku nemu nama dia. Padah kedia mah kami ke biak tu ukai nya nemu bendar. Tak tuai nya mengajar kami ke biak nya. Nah, tu lain. Tu. Tu kemayuh kumai orang seluai tu. Ti aku ditu. Seluai mih nya kangau aku. Enda nemu ba menua bukai. Dua bansa ikan tu mayuh ditu. Sungai Sungai Batu. Eh. Pulai menua tu meh kitai ngi berikan. Ulih mimit. Mama mantup tenguk. Makai utai fresh. Eh diau di pasar din. Utai ke batu ayah magang utai dempa. Kai nyamai. Tang pama anu tengok. Batu ayah nya mekulum mah. Utai ke jual orang ba batu ayah nya mah. Utai ke freezer nya meh dempa. Madi ke pulai ke menua alai ke makai utai fresh. Tang ngai enda ngiga diri empu. Baru ulih makai utai ke fresh. Nah. Oh. Ha, tu ikan ni baru menda ikan banta. Ikan banta, ikan payet. Ikan payet siko. Jarang-jarang tu bisi. Bisi bisi ke ya, tak jarang lah. Penting kia pala kaban apu. Ha, ikan payet jarang-jarang bisi. Tu seluai main. Tu paling besar. Ikan juak main ko kami ditu. Ikan juak main. Bala bansa kitai Penan lebuh aku begulai enggau Penan. Bayang meda. Kalau sia dapat ini ikan jua, ai saya buang ini ikan jua sebab apa banyak tulang. Ti Penan kami menua Limbang tu ora tungga lon apir. Ngai sida beguna ke jua tu tang kitai bansa Iban. Makai jua dah sida din ngai laban mayuh tulang ku iya. Laban jua jarang bulih kitai mit-mit sigi ka memesai tu. Enda nyamai ku iya pait. Buai amat ga ti tunga dulu ti tunga lalu napir kin. Aaa tunga lalu seridan lalu napir. Mayuh ikan semah. Ni pilih ti ikan juak men tu ke ikan semah deh aku sigi munyi ku punan nya buai tu enggai enggai nguna ikan juak ke. Tang kitai kai enggai iya kelawa nemu tai kulih kitai terima mah nya beri petara deh. Tu asil pendapatan aku sehari tu selama setengah jam. Sigi ke bulih mayuh tu cukup la guring empa sekali. Tu aku ka nanya kita tu enseluai ka nama tu. Enseluai nama tu enseluai nama ka. Ni bagi enseluai tu. Ti ba aku ditu tu enseluai dua-dua meh tu. Ti ba aku ditu. Ti tunga ke Miri tu ke enseluai ku sida iya. Ikan seluai tu ke ikan seluang ku sida laut din. Tu aku enda nemu tu nama. Dia aja aku ke nanya kita. Okey nya aja video ari aku nadai entu mayuh nadai entu panjai tak bulih ke kini 15 minit ke 20 minit kini enda nemu ka nganti udah edit lagi. Nya aja ari aku terima kasih laban seruran support aku. Aaa taja aku tu enda sigat nyawa nentu manah tang seruran merindang kita. Au terima kasih laban seruran support aku. Bye.